Komandan empat, Petrus Leopold, Komandan dua. Terima kasih. Perhatian untuk teman-teman panitia yang akan setelah